Acá para Chuquilandia. A usted no lo va a tomar, maestros. Para que no se- Ah, bueno, siempre sí, pues. Los alumnos más cumplidos porque está lloviendo. Alumnos de primer año son los únicos que vinieron porque está lloviendo. Tienes canal de YouTube. Saludos. Qué bonita. Listo, para Chuquilandia informó Chucky.